tuaj tom peb lub tsev, tab sis Paj Iab qhia lub nag tsav tsheb. Txhua txhua hnub mam li tuaj mus nrog kuv nyob txog tsaus ntuj, 8 moos 9 moos 10 moos nws mam li mus tsev lawm xwb. Yog li no, nws yog ib tug me ntxhais nws pheej tuaj nyob tas li ces yus yog ib tug me tub ces ua mus ua tuaj ces tsis hlob tsis yau ces thaum no nws cia li muaj ib plab me nyuam thiab lauj. Ces thaum nws muaj ib plab me nyuam ces tab tom kuv niam nyiam nyiam nws thiab ces kuv niam cia li hais rau kuv tias, me tub lais, koj tus hluas nkauj plab me nyuam twb muaj plaub lub hlis no lawm twb yuav pib pom, tsis txhob hais dab tsi los ntau li, koj tsis muab nws yuav kiag xwb. Ntxov lig los yeej kawg sib yuav xwb ces ntxov yuav ntxov zoo xwb. Kuv niam txawm yws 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 li ntawd ces kuv thiaj li mus yuav kiag Paj Iab los kuv tus poj niam. Thaum no nws qhuav los txog ntua ces nws kuj nquag nquag, thaum nws tseem ua hluas nkauj es nws ua hnub ua hmo tuaj mus nrog kuv nyob es tuaj mus pab ntxuav kuv niam tej lauj kaub tais diav twb yog kev. Tab sis tom qab peb ua tshoob tag ces thaum ntawd ces nws tus neeg cwj pwm tub nkeeg thiab txhiaj sim nyiaj cia li tawm los lauj. Ua cas nws los nrog kuv nyob, kuv muab pes tsawg dollar rau nws mas twb tsis tau ob peb hnub mas nws twb muab siv tag. Ua zoo ntawd ces kuv thiaj hais rau nws tias, koj niam, ua cas nim no kuv ib leeg ua hauj lwm xwb es kuv muab nyiaj rau koj pheej tsis cia. Kuv mus ib hnub los txog vaj tsev los koj tsis nrog mus, koj yuav nkauj li nkauj xwb. Es tej nyiaj txiag los koj twb tsis tawm tuaj, twb tsis muab chaw siv, cas cia pheej ploj tas zog. Ces nws txawm hais rau kuv,